Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Izi ndi nkhani zoona zimene zangoyambika zaka pafupi 16 zapita kumbuyozi, kuti panali misonkhano imene imachitika pakati pa anthu azipembedzo za Chisilamu ndi makampani amene amapanga zakudya zimene anthu a mitundu yonse, Asilamu, Akhristu amadya nawo. Chipembedzo cha Chisilamu chili ni mulungu wawo amene amamutcha kuti halali, muyeretsi wa zakudya. Kotero kuti ngati chakudyacho chikhala kuti sichinadutse pansi pa halali, muyeretsi wa zakudya, iwo chakudya chimenecho samadya kapena kugula, chifukwa chimakhala kuti chadusa alibe nacho umboni wa amene wachiyeretsa. Mwa njira ina samadya chakudya chimene chili chosayeretsedwa, malingana ndi chikhulupiriro cha chipembedzo cha Chisilamu kuti ali ndi mulungu ochedwa halali, muyeretsi wa zakudya, amene ngakhale eni akewo samandziwa kuti halali ndi mulungu payekha, si Allah, ndi payekha kamulungulungu pakokha. Kamulungu kamene kaka ndikosausa kwambiri, chifukwa kamapembedzedwa kufupi ndi chisime cha Zamuzamu. Paja padamwa Ishmaeli m'masiku aja kana imikidwa kafano kameneka kanali kufupi kwa kumeneko, kotero kuti akamakayeretsa amatungaso madzi pa Zamuzamupa ndi kumakachapa kameneka, kotero kuti anthu amazungulira kenako chinakhala chipembedzo koma kale Chisilamu chisadayambe ndi Muhammadi. Nkhani yosausa zimenezi zilimo umboni yake mukazipeza m'mabuku amene amatchedwa kuti Elizeri Peleki, mabuku amene adatenga nawo mbali polemba Qur'ani pamene Muhammad anabwera ku dziko lapansi kubwera kudza yamba chipembedzo cha Chisilamu. Mu zaka zimenezo kudabwera nawo mabuku osausa kwambiri amene mkulu ameneyu anayamba kutengeramo zikhalidwe zosiyanasiyana zimene lero zimapezeka pakati pa chipembedzo cha Chisilamuchi, zimene sima wa mulungu koma zikuchokera ku chikhalidwe cha chikunja. Mwa njira ina panali kufoka pakati pa kukhazikitsa chipembedzochi cha Chisilamu imene chimayamba ndi Muhammadi ku Meka. Anagwetsa mafano zoonadi, koma anatengako zolemba za munthu wina amene amatchedwa kuti Umla, amene adalemba mabuku osiyanasiyana tizaza mabwino nkhani imeneyo kuti tione kuti chipembedzocho chinafoka pati. Now tentisiye zofoka zawo kwa iwo ndi chilimbikiso, koma tibwere pa ichichi background ya halali ndimene yandipanga kuti ndifike uku. Pepani makosana omvera, musakhumudwe, koma tamverani. Chidindo ichi atakambirana ndi kuyamba kugwirizana mfundo zakuti nafenso sitingadye zakudya zimene sizili pa mndandanda wa zakudya zimene mulungu wathu halali waziyeretsa, choncho sitingambe kudya. Kunali kuluza business. Poopa kuluza business, makampani anayamba kumapanga chonyengerera kuti aluya ndi anthu achipembedzo cha Chisilamu onse akhale nawo mwayi omadya nawo zakudyazi. Kotero kuti sotu lomweli ndi bomba lalikulu kwambiri kwa Asilamuwo. Ngati Msilamu sakalowa kumwamba chifukwa cha chakudya chimene sichinazingidwe, chimene sichinaduse, sichinayeretsedwe ndi mulungu ochedwa halali, ndiye kuti Asilamu ambiri sakalowa, chifukwa ilili ndi dyera limene ayamba kupanga pamene papali. Akungofuna kudya nawo zakudya zimene sizikuakhuza paliponse, chifukwa chipembedzo ichichi cha halali kwambiri chimayang'ana chimene mukudula ngati mukukhesa magazi. Kodi muchidula bwa chakudyacho? Muchidula bwanji chakudyacho chimene chili ndi magazi? Pamene pati kutanthauza ziweto, kuti pamene zikuphedwa ziphedwe mu dzina la Allah. Ndi amatenga mpeni ndi kuyika pamwamba pa khosi, kulunjika bwinobwino pa kholingo, mpeni ukhale wakuthwa malamulo ozingira, chifukwa mukapitisa kamozi mukati bisi pobweza lahi
mukhale kuti pamenepo mwathana nako kuchita konse kwa nkhani yokhuzana ndi kudula. Ndi chakudya chicha chikadulidwa mu dzina la Allah, bismillah, ndiye kuti chayeretsedwa, tikunena za chamoyo. Now mulungu uyu wa halali anayenda choncho, ndipo nchovomerezeka ku chipembedzo chawo cha Chisilamu. Now muone pano tili ndi kilimola. Kodi kilimola nchinthu cha moyo chimene chimayenera kuphedwa? Chifukwa uyu ndi soya, wakhuza pa soya halali wake nchani? Ndiye kuti angobwera tsopano ndi kungobwetuka, kungofuna kusokoneza zinthu zimene sizikugwirizana ndi Korani, sizikugwirizana ndi chiphunzitso chawo. Chifukwa halali choyeretsedwachi kwambiri chimafuna chikhale chinthu chimene chikuphedwa, chikukhesa mwazi, chikhese mwazi mu dzina la Allah. Komanso koposa zonse amafuna zakudyazo zikhale zoti alishuwa kuti zayenda monga mwadongosolo kayeretsedwe kazakudya. Ndiye mmene anayona makampani kuti makosanawa amafuna zinthu za kilini. Chifukwa chimenechi ndi chikhalidwe cha ukhondo. Musayiwale kuti ukhondo umayenda pamodzi ndi umulungu. Ifenso ngakhala Khristu timadziwa kuti ukhondo umayendanso pamodzi ndi umulungu. Now mulungu wawo Asilamu nayenso amalimbikitsa kuyenda mu ukhondo, ndipo amamumvera. Zikomo tayamikire. Choncho safuna kudya zakudya wamba zimene zilibe thandizo lililonse pakungodya nawo. Ndi amayesesa kuti apange kauniuni ngati kulibe umve kumene kukupangidwa zakudyazo. Ndiye akapeza umboni kuti kulibe umve ndi chakudya chicha, amadindapo stampuyo kuti Nsilamu pakudya adye ndi conscience yoyera kuti ndagula chakudya chimene chilibe umve. Ndiye nkhani imene ikuchitika apa. Choncho palibe connection kwambiri pakati pa ifa na mulungu ndi zidindozi muzakudya zimene sizinakese magazi. Koma connection ya ife yagona pa chakudya chimene iwowa amadula ndi kutulusa magazi ndi kuchidula mu dzina la Allah, mu dzina la halali. Chimenecho ndi chimene ife tsopano tikuyenda kuchipewa. Koma zimene angomata kuti jowera kubwera kuchimanga kuufa kuzamata halali pa shuga kuchokera kuzimbe kuzamata halali, ife tisachite nazo mantha, tidye palibe chikutikhuza chilichonse. Koma kolingana ndi chidziwitso chimene ndili nacho ine, ngakhale m'Bible likunena kuti tisamadye chakudya choperekedwa nsembe ku mafano. Choncho kawiri nsembe zolandirika zimakhala nsembe za magazi, chimene chachita kuphedwa. Ndiye izi ndi zinthu zimene tikuyenda kuzidziwa bwino. Mikakangayike chifukwa china chani okondedwa. Pali ng'ombe zimene zimatulusa socha mkaka, zinthu za moyo. Komabe muona kuti chinthu chikafa kale sichingakupasani mkaka. Ndiye kuti Nsilamu afuniranji halali ku mkaka wa ng'ombe uyera ncha, chifukwa cha moyocho sichinaphedwe, chidakali ndi moyo. Ndiye mungapite kukazinga mkaka, kuuzinga mkaka kuti bismillah mwauyeresa, pali kubalalika kumene kunachitika kunena muona. Koma lakula kwambiri apa si vuto la Asilamu okha, koma makampani akudziko lapansi pofuna kudya nawo ndalama za Asilamu, kudya nawo ndalama za aluya, anango aposisa sopano ndi kumakango amatika muli monse bwati halali. Nkhani yosausa. Muyendelero mupite kudwangwa mukampeze shuga akutani naye, pitani ku buledi mukampeza, mukangola pa factory muzikaonerera mukampeza munthu osadulidwa amene Asilamu amadana naye kwambiri, angokokola nachewa uku akuti sana tidule kutidula komwe ati osavinidwa. Tikupita pamene paja zijombo zili kuno kuyamba kuponda fulawa pacha kuponda fulawa tukuta likudonthera momwemo la munthu akutenga buledi amene kuyika pa chiwaya kukamugulisa, akamakatenga pepala angotenga ndi kuyika po halali paka pepala po. Wakhoza Nsilamu asatipusise adya zosadya izakupusizidwa apasi, adya zakudya za ife anthu amene amaticha makafiri akuziyamba apasi, zikwapusisa okha izi sizikuthandiza chilichonse. Tentizidya
tipatule nyama yokha imene tikuchita kukazingisa dala chifukwa chofuna kusamalira anthu a mcommunity. Tisatenge nkhuku kupita nayo kozingisa chifukwa tukayipereka pa guwa lansembe la mafano kolingana ndi chikhulupiriro chathu. Ife sitikhulupirira mulungu halali, timakhulupirira Yehova yekha. Nkhani yayikulu okondedwa yagona pamenepa pa chinthu cha moyo. Kodi mukutenga nkhuku mukupitisa kuti? Kodi nyama mukugula pa shopuyo yaphedwa kuti? Yaphedwa mucha? Muone pano kale lija zinkatero ankapita asilamu mauje mosiyanasiyana, koma pano mukapita makodi storage ni malo ena onse anangodinda chimpenicho bismillah, chimpenicho basi akudula ni machini, si mulunguso, si muyereseso waza kudya uja, ni machini. Chokachi chikungofanana ndi cha nyengo ya Daniel, chimene Daniel akuti ndipaseni masamba ndidye izo mundipase mwayi wa masiku angapo ndituluka muno ndili bwino, chifukwa ine sindikanena kudya chakudya choperekedwa nsembe pa mafano, chopita ku mipeni ya milungu ya mafano kuti chiphedwe. Ambuye akuthandizeni mpaka tsiku lina. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo. Amene mumaonera. Okay, I would like to ask anyone who watches this channel Mabena Studio to like, comment, and share also to others, so that they should know that there is this channel. And mind you,